time that will be in English because the most of the poets speak English, not me. Donc, I will continue to speak in French. Donc, je vous souhaite d'être inspiré comme vous l'avez été hier soir. Formidable, tout le monde en parle du spectacle de la poésie que vous avez donné, des autres collègues. Donc, il y aura l'autre moitié des invités à se produire ici. Et afin que les gens s'installent, j'invite tout d'abord, un grand maître du violoncelle, M. Adrian Naidin, pour commencer effectivement en musique, en fanfare, non pas en fanfare, parce qu'il s'agit d'un violoncelle quand même, en musique, une bonne musique, avut, cher maître. Comme nous l'avons fait hier soir, on va commencer par accorder une distinction. Vous voulez continuer maintenant? Vous voulez continuer? Alors, c'est possible. Sei venit mai noi, niciodată nu am fost noi, o spun și mie care vin pe noi.
pe zăpadă că noi intrăm amândoi. Orul spre dulce tu fecioară, care mi-ai făcut pe Iisus, chiar din flori. Ce zici? Că nici mei peste seară și pe zăpadă noi intrăm amândoi.
C'est le poète, un de nos maîtres, qui disait de la musique avant toute chose, mais pas quand même toutes les choses, hein, parce que même la poésie, elle a le droit à une certaine pluralité. Alors, j'essaie de recadrer les choses, parce que c'est un festival de poésie, et j'ai l'honneur d'inviter sur scène le deuxième lauréat de notre festival. Comme hier, nous avons accordé un prix de cœur à Marco Luquez, ici présent, qui portait le nom des grands poètes modernistes Bakovia. Aujourd'hui, nous honorons la présence d'un autre grand poète qui vient de loin, mais pas de si loin que ça, parce que ses parents étaient nés ici, serbes, hongrois. Et lui, il a eu la chance ou la malchance d'être né en Ohio, aux États-Unis. Il est devenu américain, mais quand même, il a ses origines ici. Bruce Weigl, qui aura le prix d'un autre grand poète de roumain, prix Tudor Poezie. Jean-Luc aussi de Național, qui a traduit récemment un livre qui se trouve à l'entrée de la traduit qui a traduit Bruce Weigl. Il se connaissent depuis longtemps. À son tour a été traduit en anglais par Bruce Weigl. Voilà, j'aime quand les poètes se font des têtes cadeaux, ils se traduisent les uns des autres, et voilà, ça donne effectivement de l'ampleur à la poésie.
Voilà, il y a 25 ans que voilà. Excusez-moi parce que je continue en français, ils vont continuer en anglais et Liliana qui s'y connaît en anglais va traduire les mots de cher Bruce. Oui, Liliana, elle va commencer par le présenter. We switched, anyway. It's very hard to speak after the cello concert. I think it's a splendid introduction to all the poetry that's going to be read tonight here. And translating Bruce Weigl or any work of translation, as you might all know, is like a vibration. You know, the cello, the violin sings and then plays and then it's put into its box, but the vibration goes on. You have to have a good ear, and these are the poets who listen to the vibrations of their emotions and other people's emotions and souls. Well, Bruce Weigl is a very special poet. He somehow, you can't learn, you know, very well how to write, but you can improve your writing. And we all have passions and masters, most of us. And his master has been Charles Simic, or Simic in Serbia, another distinguished American poet with a very special lyrical energy, which he has it too. And the most difficult thing is not to translate literally, but to translate, to recover the energy of the poem, of his poetry, or her poetry, into another language. And he has written more than 25 books, poetry books, essay books, a memoir, and of course translations. What stamped his life and writing has been a very sad, powerful and terrific event, the war, the Vietnam War. And I think this is his strongest book has been so far the Song of Napalm. So, in the name of Museum of Romanian Literature, I call you this prize to the Rarghezi. Congratulations. Thank you very much, and I'm very proud to be here. Last night, I left the reading having a renewed faith in our species. It was great to hear such diverse, dynamic voices of poetry, and I'm very proud to be among you tonight. Aseară ați înțeles, probabil că a fost foarte încântat să asculte atâtea voci dinamice, atâtea poeți care au citit și e încântat să fie aici și mulțumește pentru prezența aici. Et je précise que le livre traduit par Liliana se trouve à l'entrée. À la fin de ce récital, il y aura un vin d'honneur. Et voilà, il va accorder des signatures pour ceux qui désirent avoir son édition bilingue roumain. Merci Liliana. It's a bilingual. It's a bilingual. Translate unless the publisher says I do bilingual edition. Je l'ai dit en français, j'ai dit la même chose. C'est une édition bilingue. Ok, Bruce, it's your tour. This is a funny poem. It's okay if you laugh. It's a coincidence. It's called My Award. I thought that if I ever won one of those big awards they give to writers, which includes not only a large sum of money, but a fancy dinner and a ceremony where you're presented with your award and you're encouraged to say a few words, but keep it brief. To the many swell people gathered for an evening of ambiguity, not all of which would be lost on me. I thought that if I ever won, I'd wear a classy outfit, like the one the Monopoly guy wears. I'd have the monocle
too, and an accent. I'd have things in my pockets, connections in high places. When I dodged the snipers, I would seem to float above the stage. It's a poem I wrote for my wife called Song of Napalm. After the storm, after the rain stopped pounding, we stood in the doorway watching horses walk off lazily across the pasture's hill. We stared through the black screen, our vision altered by a distance, so I thought I saw a mist kicked up around their hooves when they faded like cutout horses away from us. The grass was never more blue in that light, more scarlet. Beyond the pasture, trees scraped their voices into the wind. Branches crisscrossed the sky like barbed wire, but you said there were only branches. Okay. The storm stopped pounding. I'm trying to say this straight. For once, I was sane enough to pause and breathe outside my wild plans. And after the hard rain, I turned my back on the old curses. I believed they swung finally away from me. But still the branches are wire, and thunder is the pounding mortar. Still I close my eyes and see the girl running from her village, napalm stuck to her dress like jelly, her hands reaching for the no one who waits in waves of heat before her. So I can keep on living, so I can stay here beside you. I try to imagine she runs down the road and wings beat inside her until she rises above the stinking jungle and her pain eases, and your pain, mine. But the lie swings back again. The lie works only as long as it takes to speak, and the girl runs only as far as the napalm allows, until her burning tendons and crackling muscles draw her up into that final position burning bodies so perfectly assume. Nothing can change that. She's burned behind my eyes, and not your good love, and not the rain-swept air, and not the jungle green pasture unfolding before us can deny it. This is a poem I wrote for my grandfather, who was an immigrant from Croatia. Conversation of our blood. That his father brought the butcher up to tattoo a watch in indigo on my grandfather's wrist with the time his steerage would unbound its lines and sail, not for a new world, but for a different one. Is as true as the sky I could love. But please, only you of continents abandon past judgment. Only you of quarantine and of the various cleansing and the dialects impossible to understand. His mother wrapped some bread up in a white square of light, and from their stone house on the hill they must have walked north to the station, across the pasture, and followed the tracks in what must have seemed a moment outside the world. The gray dawn coming down on their sweet and level plain. From the station they traveled further north in a crowded common car that must have lulled them to the harbor and the great pushing mass of men like him and their women dragging children through the mud and the green confusion. His father not stopping to wave from the dock, his wrist burning the blue time. By the fish smell and oil drum din, he bedded down. Something in my chest tells me. With his blanket, I imagine him mark out his place. I rub my face to try and find the shape of his jaw, and I do. And his love for the good drink, which is never the last, and the startled look of surprise always in our eyes, and the pull of him like a wire to my heart. The years that I didn't know mattered must have been those black wings that passed through us and were gone. I finally took the slow, heavy, heaving ferry out to where you waited your long Ellis Island hours. I tried to find a column you would have leaned against, a window out of which you would have seen your world taking shape across the river we stole, grandfather, as we stole all of our rivers. And this is for his counterpart, his wife, Ana Gracia, my grandmother, from Ljubljana. I came home from Vietnam. My father had a sign made at the foundry
"Welcome home, Bruce," in orange glow paint. He read it spotlights. I had to squint. "Welcome home, Bruce." Out of the car, I moved up on the sign, dreaming myself full. The sign that cut the sky. My eyes burned. But behind the terrible thing, I saw my grandmother, beautiful Anna Gracia. I couldn't tell her. I clapped to myself, clapped to the sound of her dress. I could have put it on. She held me so close, both of us could be inside. And lastly, a poem for my daughter. The title is Kungaibo, which means in Vietnamese, father's daughter. I have a daughter who my wife and I adopted from Vietnam when she was 8 years old. She's now 28. Amazing that you're not afraid, even when the night holds such touching shadows as these, and the way we make them in our minds. That you would interrupt my short time alone, my hour of recovery before spiritual death is funny to me. But here you are in your bright pajamas we bought in Hanoi, the words misspelled in English across the front, and in your black eyes the rivers of Big Look still churn and swell and twist in the great sea of your coming. I wanted to say that you were my river, or that you were my flower, or that you were my yellow bird, but I didn't want the words to hold you down the way words do. I didn't want the words to bend you, so I kept quiet. I watched you. Do you remember? As you squatted by the fish pond and dragged a stick across your reflection. Way back in another time to a memory of the green place we sometimes may not name. I watched you. Thank you. Welcome to I invite. Hello, good evening. Hello everyone, it's good to be here. I'm very pleased to be here in Bucharest, not just because there are so many great poets at this festival, but also it's a great time for me to be here because it is the royal wedding. You heard about this royal wedding? So thank you for bringing me here at this time. And thanks to Cosmin, who translated these poems into Romanian. It's always great as a poet to be translated by someone you respect as a poet. Bruce, congratulations. You mentioned coincidence, and this poem I wrote because Charles Simic was born in 1943, and he said, write a poem about the year you were born. So this poem is about the year I was born. Charles has a poem, 1943, so this is for him. 1977. Star Wars premiered as they cut the exiguous flap of my umbilical. The king is dead, ran the herald, and the midwife handed over the genesis of my unfledged, unwhimpering body. In the carry cot of my mother's arms, hissing privately with birth, I cried nothing, confessed nothing. It was the year of the snake and the spy who loved me, the year Zulfikar Bhutto was ousted by the Bond villain Ulhak, the year Steve Biko was clubbed to death in custody. Fidgety among the hangings, my grandfather peered down longingly at the pitch below the hospital where rangers were leading wanderers. A rangerette herself, when I was born, my mother asked the doctor for the score. It's a classic match, 8 fingers, 2 thumbs. 75,000 fans lined the streets of Memphis for the king's funeral. 500 million tuned into their small screens as the Queen's Jubilee carriage trundled up the Mall. My
My father was late to the maternity ward. He arrived bearing a thin deck of lilies, whitely inflamed from their sprigs. It was the year President Carter pardoned draft dodgers and George Willig, aka the human fly, climbed the World Trade Center. I was speechless and ready to alight, preserved by a flambeau of luck. This was the year Sadat became the first Arab leader to visit Israel seeking a peace deal, the year my brother, on hearing the altarpiece of our house break in its glass, shelved us together under the bed. When will it ever stop? I heard one voice whisper to another. My mother scooped up my jesting mess from the floor. The year ended in a clappering of bells. Amnesty won the Peace Prize. The Cold War was inscrutable. On and on it went. One another. One sighs heavily down the telephone. Another pours the assassin's quicksand. One leaves the garrison lonely as a bullet. Another fills white tubs with kerosene. One is surveyed from the border glass. Another guards against the darkness of trees. One clinks to the enemy's thimble. Another fantasizes death in a flyway. One slugs the sitter at his pianoforte. Another takes shade under a fig tree. One discerns bloodiness from the siren. Another brandishes the manacles. One juggles dust between his hands. Another combusts the base camp. Epitaphs for a New Century. There's a sequence, I'll just read 4 of these. 1. On the count of go, run for your life, apply elevated heels for a better view, and remember, no one tips the gallows. In Television County, ancient stones weigh us down, the axe cools beside new recipes for double butter muffins. Rise from the armchair to hear agony creep. Nothing exists beyond the bridge of your nose, minutes refined by sand, anchoresses in limousines, old trades, flesh money. From spiders under glass to backbone tumors, shared breath, enough for a pulse in the rough houses. Behind thick red smoke, the informants appear proud as parents at a home plate. Each wears a silver watch on his left hand. 4. Milk drains off, and friendships creak with the past like an old bullock cart. The dream of the cobbler possesses me. Duchamp in Acheron or Dostoevsky in London. We want to live in the sea that is not our home. No patron saints, only laser-eyed community directors. The kids are turning into chrysalides. Work, reckon, meant to persecute, its variant wreaked. Robots of Rabota, love not sleep lest you come to poverty. The man our village calls Polish Mick trembles curtains and twitches the whip. It's action that makes a community. The good shoe will fit like a ready-made. What cannot be sold to us is fog logic. 5. Aquariums dance well, not the fish. Winter early this year, and so much bad weather, as if it were between us. Why is it some painters suffer more when painting breezes, while others can hear seeds clicking in a field? Van Gogh's sunned orchard beside tile cats, lathing in late afternoons. Shostakovich sucker punched by the 14th, same as Venetia patting stirrups. Activists or terrorists, but
do not blemish the human canvas, be still and spectral as wood smoke, or grubby as old jokes, like the one where Guy Fawkes laughs at his own funeral, the most honest man who would ever set foot in Parliament. 6. Girl among the hawthorns, wait for me. The bluebells are speaking in Spanish. Let's clear the table for a game of cards. Forgetfulness devours, thunder is life. There's always more kindling to burn. Stave off the heat by closing shutters. Practice the disclosure of photographs. In the bright fields we have shat upon, in the boiled down effigies of nature, open air aviaries, blood on Hessian. What does it mean to return to a native place, penance of memory, a river, family trees still log jam the gore, cast fishermen steady up spears, so much for the redemption of Libra rising, the hidden filigrees of gold. And final point, as a quote from Theodore Rothko, how slowly dark comes down on what we do. Variations on darkness. If you drink from the shock of the storm, you will always be tainted by its darkness. The lacquered surface of the canal at night is darker than the darkest shroud of Jesus. One thing darker than the rose's shadow, the cold fire of the roses after thunder. Far murkier than possession, the ship hold shackled to the hells of human darkness. The Pan-Mongolist was so afraid of the dark, he asked to be buried in a candlelit coffin. The stare he gave his wife whilst dinnering was like a bullet shot through with darkness. When the rusted machete cut back the cane, it sharpened darkly in the emperor's silence. Amnesily waiting in the cinema's darkness, it cannot be separated out from loneliness. A death-pecked cry darkens the entire city and is hoisted through the shrieking world. Thank you. What a strong poetry. Thank you very much. Thank you very much. Now, from Estonia, I invite Maarja Kangro. I hope my pronunciation is okay. Thank you, Mariana. Hello, buonasera. There will be no speech from me, just reading. Though I want to say thank you to my Romanian translator, Dan Mircea Duda. Is he here somewhere? Okay. Asbest. Ah, et juba lapsena hüppasid ja eterniidivirn pragises. Sinised tennised, valge krüsotiil. Nägin suurendust, kuidas 10 mikromeetrine kiud tungib hingamisteedesse. Eterniiditükk oli mängult suitsukala. Näksisite nagu päris pattu. Nagu hea ja kurja tundmise puud. Tegelikult ei tunne ju midagi, aru ei saa suurt millestki. 10 mikromeetrit räpastes pükstes ehitaja, aimuta inimese agoonia. 20 või 40 aastat, pleura naastunud mesotelioon, sidekoestunud kops. Jah, igal aastal justkui õitseb sirel ja mõnikord suur kirg. Kiud laskub väga aeglaselt ja nähtamatult nagu tulevik. Asbest on vägev allegooria. Oh, mis sa vihastad? Näe, siin on mu uus lemmikvein. Ma ostan. Teeme õhtul klaasikese.
enam ei voolanud, karjeid enam ei kostnud, suitsu ei tõusnud. Õhk polnud enam tolmust paks, haavad olid puhastatud, kannatanu seisis jälle püsti, polnud enam nakkusohtlik ja tegi enda üle nalja. Tulime siis sõpradena, sest olime ka enne kriisi olnud sõbrad, tuttavad, joonud liitreid punast veini, söönud imelist oma tehtud leiba, rääkinud Nietzschest, Augustinusest ja isegi Tillichist. Me olime need, kes tulevad hiljem, mitte ainult ekskursioonile, vaid ka oma sõbra kätt andma, vana, siirast ja sooja, naljagi sai jälle tehtud. Soldat, romantiline keelekäsitlus. Igal aastal surevad paarkümmend keelt. Meie oma elab meid kõiki siin üle. Kukume vananedes keelekehal küljest, nagu surnud rakud. Aga kui keel viimaks kokku kuivab, teame küll, et enamasti on viimane rakk, paki viimane kaart, eit või jätt. Et kas poleks uhke mõelda, keelde armunuil kokku leppida, et viimane kõneleja on kaunis, nõtke noormees, lõhnastatud valge žabooga, mis saab kirkalt veriseks. Must tomat. Nagu rohelised embrüod olid need avamaa tomatid, mis õde pani maalaknale küpsema. Mõned pisemad tõmbusid tasa elutervelt kollaseks, aga kõige suurem, mu lemmik, hakkas minema otse pruuniks. Ühel õhtul, kui peeti pidu, nägin teda jälle ja tomat lõi punaselt kumama. Silitasin Laatsarust, võimas, ajanoole murdja, toorus, surm, küpsus, seda tsüklit tahaksin ise osata. Järgmisel hommikul oli tomati päikesepoolne külg süsimust. Laatsarus oli käinud kuradile. Ukrainlannast põetaja seisab Itaalia alpide väikelinnas, pargis magnooliate all. On talv, rihma otsas kargleb vana valge karvane koer. Äkki hakkab ehmatavalt valjusti lööma kiriku kell. Väike valge koer hakkab haukuma, ägedalt ja kõõksudes. Õhus aimdub rabandust. Kirik ei jäta järele, koer samuti mitte. Õuduse amplituud suureneb. Loom ja kirik rebivad võidu südamete rütme. Keegi ei pane veel midagi tähele. Pargis magnooliate all. On. Thank you. Il a commencé à écrire en roumain, il a continué en français. Sebastien Reichmann, ses livres, on lui dit en roumain. Il est venu de la République. Je crois parfois maintenant aujourd'hui. Je veux s'adresser en français. Oui, vas-y. Maintenant. Bonsoir. Donc je parle en français parce que je suis parti de Roumanie il y a 45 ans, à peu près. Un peu avant moi. Oui, bien avant toi.
Et je suis revenu depuis. Et je suis parti pour aller en France, où m'attirait deux choses. D'abord le surréalisme, que j'ai toujours considéré comme étant français. Les vestiges de surréalisme. Après, je me suis rendu compte que le surréalisme roumain, et surtout le grand poète Naidin, qui était mon ami, j'étais son ami plutôt, était aussi fort que le surréalisme français. Enfin bon, à l'époque, je pensais que c'était français, et la langue française, bien sûr. Et maintenant, je veux parler en français parce que j'en ai un peu marre de retourner en Roumanie et voir qu'il n'y a plus que le roumain et l'anglais. On fait de notre mieux pour non, mais l'Alliance française nous doit beaucoup. Hein. Je ne suis pas en train de critiquer les organisateurs de ce festival. Bien au contraire, je me sens vraiment ému et honoré. Et j'ai un grand plaisir de me retrouver ici en tant que poète français. Je vais dire moi parce qu'on m'a dit d'être bref. Je regrette un peu, j'ai apporté pas assez de poèmes. Donc, le premier s'appelle La science heureuse. Un tel veut apprendre ce que notre veut oublier, non pas un secret que notre seul connaîtrait, mais la science heureuse qui n'appartient ni à l'un ni à l'autre. Un tel, trop jeune lors de son apprentissage, une vie figée par la connaissance. Un autre, soi-disant ignorant jusqu'au milieu de sa vie, veut maintenant apprendre les rudiments vivants du commun héritage. Retour dans l'ancien pays. Le dimanche, j'aime retourner dans l'ancien pays après un bref voyage écrit en temps de craie au tableau de la paralysie générale. Les témoins du nouveau pays s'écartent un peu pour laisser passer les belles ombres d'autrefois, des prédateurs, des penseurs et des tortionnaires, membres de nos propres tribus. J'aime retourner dans l'ancien pays où les ombres restituées se mêlent au parfum des nouvelles dynasties enfuies et perdues aux quatre coins du monde. Rien n'est perdu, dit le même Père, éternellement. Le nouveau pays et l'ancien font un tout où nous pouvons renforcer notre prise et faire monter nos ombres jusqu'au ciel. Le même Père sans nom chérit ses filles et envoie ses fils chasser des fortunes que d'autres, toujours autres, oublient de surveiller un instant. Un instant plus tard, c'est dimanche, et je suis de retour dans l'ancien pays où des beaux mangeurs disent oui aux sucreries du repas d'enterrement. L'ange gardien. Il y a des choses que l'on dit et des choses que l'on fait. Nous nous promenons main dans la main dans le cul de la maîtresse d'école et nous nous promenons à dos de chameau et nous vivons dans une prison pour femmes et nous donnons à l'ours un délicieux gâteau. Il y a des choses que l'on dit et des choses que l'on fait. Nous dansons sur les airs des gardiens de prison et nous perdons ensemble le masque de l'ange, de celui et de celles qui veulent faire l'ange et oublient le chemin de leur destinée tendre et obscène. Vision du balcon de l'Éden. Sur le balcon de l'Éden, on ne parle pas trop avec vous, ce n'est pas naturel. C'est comme si on se pencherait trop par-dessus la balustrade pour voir passer le plus petit véhicule des alentours
venu de nulle part et allant vers n'importe où. Jusqu'ici, tout s'est bien passé. Sinon, personne ne remarquerait la plus triste et mesquine statue de la liberté qui est arrivée, elle aussi, on ne sait pas comment, sous notre balustrade. Personne en dehors de nous, moi disant toi et toi disant voilà, hissé sur le balcon de ce bar désert, dans la proximité de la mer, mais pas très loin de tous ceux qui se penchent trop par-dessus de la balustrade pour voir ce qu'ils savent trop bien. Et nous, c'est-à-dire un autre couple insaisissable, ne savons pas vers où regarder. Jusqu'ici, tout est comme si on ne parle pas trop avec vous. En complet désaccord ou en profond accord avec le paysage dit environnant, pour la foule des femmes d'aujourd'hui qui se bousculent sans fin sur les toits des Alpes et de tous ceux qui font la queue depuis toujours en attendant le concert ou la délivrance, l'ange rocker tombe sur la terre et trace aussitôt dans le marbre le chemin parcouru pour ne pas trahir sa maison d'être ici et partout, sa raison d'être ici et partout au même instant. Et enfin le dernier, non mais vous pouvez applaudir, hein, c'est pas grave. Voilà. Le dernier c'est, bon, je l'ai écrit à Ménherbe, qui est un village dans le Vaucluse, et il y a un petit motto, disons, un petit mot, ultima forsam. C'est en latin, ça veut dire la dernière peut-être. C'est une inscription au-dessus du cadran solaire du village de Ménherbe. Regarde en bas au village encastré dans la colline, face à face du creux et de l'apparence. Le regard force les portes, toutes les portes murées témoignent. L'écriture continue jusqu'à la dernière limite de la brûlure littérale. Chaque matin, chaque main qui écrit est un pont brûlé jusqu'à l'os, bien planté dans le creux et brûlé jusqu'à l'os. Une table rectangulaire, en pierre de taille, ancrée pour peu de temps, ancre pour peu de temps, le creux en lui-même. La table réunit les contraires. Toutes les entrées du village sont des sentiers que la colline reprend au point d'arrivée. Échelle posée à peine et retirée. Ici commence la métamorphose. De la table en cadran solaire, du cadran solaire en danse de pierre tombale, au rythme d'aiguilles tournant à l'envers. Merci beaucoup. Moi, deux langues maternelles, le néerlandais et le français. Il y a un Muskin ici qui représente la Belgique et qui nous a traduit en néerlandais. Il a fait une grande anthologie de la poésie roumaine, je t'en prie. Et il est en même temps poète, évidemment. Il écrit en néerlandais, non, ou en français. Ah, les deux, voilà. J'avais raison de le dire. Mais maintenant, tu vas dire en français? En néerlandais, voilà. Ça existe. Vlindervissen. De zee was een roze, zachtpaars en parelgrijs glacis, zonder de minste overimpelling. Ik dacht dat ik alleen vliegende vissen had gezien. Ik heb me vergist. Ik zag er pas vandaag, van 6 uur 's morgens tot 6 uur 's avonds, schoten ze vinpiekend voorbij. Van ver zijn ze vlinders, van dichtbij zijn ze vogels. Ze zien er nooit als vissen uit, behalve wanneer ze opnieuw in het water duiken. Ik zag ze, absoluut gelijk aan zwaluwen bij een dreigende zomerbui, scheren over kwallen als amethysten reuzenparels. In de ondergaande zon zien ze eruit als microscopisch kleine schaatsrijders. De ware reis. Na de dood reïncarneert de ziel in een dierenlichaam.
Ik zag een olifant met een houten been, een stekelvarken met buikloop, blinde apen, gekleed als roetgele, een lang konijn, een papegaai zonder pluimen, lepreuze apen met bloedende billen, een hond die leed aan krankzinnigheid. Ik vraag me af welk plezier de ziel daar is gaan zoeken. Het graf van India. De Sikandra, het graf van Akbar zien en sterven. De Rosa Elora, het graf van Aurangzeb zien. En sterven. De Delhi, het graf van Humayun zien. En sterven. Te Lahore, het graf van Jehangir zien. En sterven. De Taj Mahal, het graf van Shah Jahan zien. En sterven. Geen woord te veel, geen neiging tot literatuur. A day at the races. Er zijn de races op de winkels vandaag vanwege de sales, zoals ze in Nederland zeggen. Die finale is voor vandaag. De ruiters zijn van een buitengewone vaardigheid en acrobatie. Bonthandschoenen, wollen kousen en truien stapelen zich op de toonbanken op. De mooiste aankoop van het team van het 17e regiment dragoeners van de Koninklijke Garde is een berg pelsjas van schapenvel in allerlei vormen. Vooral troepen, ballerines met haar naar binnen en de buitenhuid gekleurd met safraan en de stip met gele figuren. Ze galopperen zo gezeten dat elke ploegmaat gedurende de 6 rondes van de wedstrijd, die 1 uur duurt, 3 paarden afmat. In volle vaart kreeg een van de spelers knallend ruitje midden in zijn fase. Hij viel als een blok neer en bleef levenloos op de grond liggen. Het publiek van ladies en gentlemen, tot over hun oor opgedoft als voor de Grand Prix, kon niet meer van opwinding. Ze meenden allemaal dat de arme jongen dood was. Het team van de 13e regiment lanciers lanceerde een op de spits gedreven shopping in alle winkels. 20 conservedozen vlees, kip, gerookte worst, paté, tong, een ham, 20 conservedozen groenten, evenveel potjes kompotten, gedondenseerde melk, diverse vissoorten, 100 flessen frisdrank, een fles brandy, een fles rum en een fles whisky, 4 flessen champagne, een zak aardappelen, kaarsen, casserollen, een blik houtalcohol, de onmisbare chocolade, suiker, thee en koffie. Het was een mooie partij. De bijbehorende emoties waren eveneens van de partij. Ik koos alleen partij voor mezelf. Het niets. Ik duik mijn herinneringen in
niks. Ik haal niets op. Ik heb geschreven, geschreven en geschreven. Ik heb alles genoteerd. Niets. De wolken drijven over. De rivier vloeit de vlakten voor. Het licht gaat open en dicht. Niets. Het leidt tot niets. Ik noteer het niets om het niet te vergeten. The last is a tricky one. The Dutch original and the English translations can be seen and heard in the video that will follow. So what misses is the Romanian translation. So the only way to have also the Romanian translation is that I read it in Romanian. The translation is from Constantin Abluse and myself. The meaning is that you have the video poem still. Stop. Just okay. Barometru dereglat. In dimineața asta am deplins femeia Mahorite. E un soi de furtună permanentă care nu mai izbucnește, amentnița într-una, precum haiduci cu puști de mult ruginite. Furtuna care plutea în aer s-a hotărât să cadă. Cerul, plumburiu, părea că se apropie de pământ. Fulgerele de un galben orbitor despicau cerul. Tunetele explodau din toate părțile în același timp. Apoi, apa a început să răpăie tot mai deasă până s-a prăvălit ca o pinză. Un curcubeu a dat semnalul luminei. Papagalii, muiați de ploaie, într-atât că păreau negri și lătoși ca niște corbii bătrâni, se prinseră cu ciocul și ghearele de cele mai înalte grăci al copacilor și începură să se usuce vociferând ca niște coțofene. De harde storm viel eindelijk neer. De hemel was potloodgrijs en leek de aarde te naderen. De bliksem sloeg blinkend gele gaten. De donder barstte van alle kanten tegelijk los. En het water begon almaar dichter te knetteren tot het impact neerkwam. Een regenboog gaf het zijn tot licht. De papegaaien, zozeer door regen doorweekt dat ze zwarte borstelen uitzagen als oude kraaien, klommen met nek en poten tot de gehoogste takken van de boom en lieten zich drogen terwijl ze raasden en tierden als eksters.
My first poem is in Maltese. It's a long one, so I'll read small bits of it. But I can offer private readings for a very small fee. Or for food. It's called Biljett Miftuħ, Open Ticket. Jien ċittadin bil-bagalja, pajjiżi kulur ix-xemx, il-sieni laqqat id-dialetti, riġlejja jisfnu mar-riħ, għajnejja jafu n-nisa tat-toroq, biljett miftuħ djarju vojt, f'dalijiet tal-memorja, passaport b'wiċċ il-ġnus li ħabbejt, id-bissima ħelwa tal-bieraħ u fuljett tal-Mużew tal-Istejjer inġormija. Il-gżira tiegħi tbaħħar mal-kurrenti, tinħabb bil-ħatfa fl-ajruporti, timted tistrieħ qudiemi fuq il-ħoġor ta' twieqi miftuħin tal-ferrovija. Il-mappa tal-art tiegħi titpinġa kull filgħodu, mużajk ta' knejjes vojta u pjazzat iffullati, għannejja fl-isqaqin, tfal bil-ġelati, irkejjen mudlama, swar imdawlin, imkejjen midimba tal-imqarbin, f'din art infinita waqaf il-ħin, fis-sakra mal-papa l-muġaħeddin, isejjaħ il-ġemgħa il-muqaddin, tibatu jixxejjer f'ġiħar lenkin, f'dil-ħolma ta' ġensi, l-azbiljarin, waqaf il-ħin. L-ispirti jaħkmu ta' kullejl bi kliemhom isawru l-vers imbewsa ta' bla tmiem, f'salib it-toroq il-fanal imkebsa, itennu l-litanija tal-ħolqien. Fil-sini nanni l-anja ta' żbuħija, il-sien li laq il-araq ta' kull żmien. Inqul il-ħrejjef ta' missirijietna, inħarref il-veritajiet tal-jien. Isimgħu il-kampnari jitnejjek bina, infakkarna s-sija f'dan il-jum bla tmiem. L-inċens li dejjem jaħkem l-nifsejna, iwedna nifjen taqtirit taslim. Fuq dat suntir tal-knisja tiegħi niġħed, il-bibji li temmaw li tul is-snin, it-tabernakli mdeba fuq l-artali, imsakra biċ-ċavetti tal-bnedmin. Għaxxina nemmen fix-xnijat tal-boloħ, fil-versi mħazza brabja mal-ħitan, inħobbok li għal-globalizzazzjoni, irridek miegħi fakju le daqsdan. Imxejt u mxejt biex sibtan kollu, imxejt u mxejt biex ma sib xejn, imteddejt fis-sodda tal-lukanda li sida qalli tiflaħ tnejn. Naf xemx li tiddi bis flaxija, naf baħar moħbi taħt deżert, naf tifla tgħix fuq il-ħamrija, naf siġra sewda f'lejl inċert. Naf tifel Brażiljan iħares lejn is-sema, lejn ajruplan, jistaqsi kif in-nies tilgħu fuq. Now in English. Now this. Write your poem so that it fits on a fucking Instagram photo. Get your likes, wait like a cornered cat. It only takes a click and 1,000 more to get your analytics wet. When a ravished woman became a poet, when a homeless scum became a king, when your next best friend surprises you fucking your own best friend in your own bed, when you got a text from your dead mom and your dad was snooping at you from your wardrobe. Inspiration for freaks in bite-sized verses, small enough not to overheat your random access memory, as random as tweeting on the toilet from the White House. Hashtag love, hashtag peace, hashtag bullshit. Homo selfie. Tweet your heart out with some positivity, with some inspirational hashtag. Hashtag heart, hashtag love, hashtag hope, hashtag life goals, hashtag you won't believe your eyes, hashtag this, hashtag now this got me going, hashtag now shut the fuck up. To your heartbroken social network will retweet your suffering as long as it's positive. No bad karma, some quote from Rumi or Paulo Coelho, skeleton saved on a cloud, some kitten on your wall, some selfie next to a sarcophagus. Some smiles and adventure, some more kittens and smoochies, and home-cooked shit, and home-baked cakes, and your baby, and your baby's baby, and your estranged wife's children now spending time with you to take selfies, having fun, so much fun, fucking fun, for the moment it takes to capture the moment, a click of a button or of your fat finger to capture the moment it takes to be liked, to be shared, living life to the full, for voyeuristic anonymous cunts. On moving out of my family home forever. Everything packed, waiting to leave, like the last droplets of blood of a decaying corpse. Boxes of books read, reread, or unread. Clothes long out of fashion, thanks to time's contempt.
folded chessboards, remnants of half-baked homework on rickety copybooks, rickety vases, strong evidence of adolescence, obsessive diaries, traces of confusion, Che Guevara and La Pietà are in the same box, hope and degeneration, uncared for silverware, the emotional labyrinth of photo albums. I'd like to think they are ants hibernating, waiting to take life elsewhere, when the spring sun will warm us again. Will we survive then in a new skeleton? The last one, refugee. It's written for a Syrian friend of mine whom I met in Jordan. In foreign lands, you've searched for the friendly aroma, familiar textures, alleyways that could house your city, your nation, your planet fragmented in shards, in the weathered clay pots, on windowsills of old houses, through the narrow vision of chicken wire, the desolate landscape as seen through iron bars, on the fleeting serpentine figures of busy women, and the motherly bosoms of old widows. Even the desert seemed promising when your thirst turned delirious, and scorpions seemed sympathetic. Now, not even a breeze in the graveyard you mistook for an oasis. Actually, the night Chevaliers of Malta were making sure that we don't have language. It's called the language of the kitchen. It developed despite all odds against the colonizers. Thank you very much. Je vous propose maintenant d'écouter encore une fois Adrian Naidin.
Try to remember a kind of September when life was blue and so tender. Try to remember a kind of September when grass was green and rain was yellow. Try to remember when you were a tender and try to remember, and if you remember, then follow. Then one more for my friend, because I started this. Săriga peste noi cum ei doar astăzi, săriga inima din nou. Săriga peste noi cum ei doar astăzi, săriga inima din nou. Noi niciodată nu am fost noroi, o spun și mie care nin pe noi. Să ningă peste noi cum e doar astăzi, să ningă inima din noi. Noi niciodată nu am fost noroi, o spun și mie care ningă noi. O dult, prea dulce tu fecioară, care mi-ai făcut pe Iisus chiar din că ninge mii peste seară și pe zăpadă că noi ningem amândoi. O dul, prea dulce tu fecioară, care mi l-ai făcut pe Iisus chiar din flori. Ce zici? Că ninge mii peste seară și pe zăpadă. Il sait tout faire. Et de Lettonie, j'appelle Arvis Viguls. Il est là. Good evening. Thank you for having me here. Thank you for great music. I hope it won't take too long because I don't write so often short poems, so they're long. It's not easy to be young. It's not easy. Go. It's not easy to be old too. It's never easy. It's obāst. Metāla instrumenti, spīdus paplātes, kā reminiscents par morgiem, cimdi rokās, maska uz mutes, un viņš kļūst par izpildītāju bez sejas, sāpju speciālistu. Viņa adata caur sāpēm piemāna sāpes, bet Urbis nav par to drošs un dara visu, lai pārliecinātos. Nopratināšanas lampa tieši sejā, lai atzītos, miesa ir vāja, tā jūt. Par atbildi es izšķļoju asinis. Tas ir viss, ko drīkstu teikt. Mana mute tiek apkalta amalgāmas pakaviem. Pēc tam to rūpīgi ieprotokolē manā lietā. To zobu es gandrīz no jauna uztaisīju, viņš saka, ar apmierināti radītāju smaidu, jau novilcis savus rituālos atribūtus. Es aizēju neatskatīdamies, cerādams neatgriezties.
Bet laiks un cukurs darīs savu. Es būšu pārāk vājš. Un kādu dienu atlīdīšu pats, saugdams pēc žēlstības, lūgdams, lai viņa sterilais metāls atbrīvo mani no sāpēm. This is very poetical. Komentāri Johannes Bobrovskis. Zāle pieslēgsies pilnā augumā. Dūms taps ceļas taisni, mērīdams debesis zemās. Augļu dārzā zaļie zari saķērušies ar nokautušajiem, dzīvības un nāves līnijas. Lapotnes atbrīvojas no balsta, dunābolu, dobie soļi. Naktums. Kāds meža zvērs, tai seko pa pēdām, kārs pēc kritušajiem augļiem. Putna lidojums, tumšs un mēms zibens, gausi uzplaiksnī gaisā. Viņš bija te un redzēja. Valoda atvēra acis, līdzīgi kādam, kurš pamostas naktī. No tā, ka kliedz kāds nežēlīgs līdzinums, kāda nepanesama iedošana. And now for something completely different. Kultūrists Varzāna. Cīpslas uz viņu miesas veido sarežģītas rakstus, kā smalki tetovējumi. Viņu muskuļiem ir grimases, pat viņu dibena vaigi ir kā divas sejas, divas ļoti skumjas sejas, kas raud sājām sviedru asarām. Un asinsvadi uz viņu ādas ir kā tīkls, kurā viņi noķerti, no kura neizkļūs ārā dzīvi. Un kaut kur dzīvi tajā visā galvenais muskulis, sirds, dūris lieluma atlētas, kabatas izmēra trenažieru zāle, kam jānotur šis plāķis formā, jānotur tas uz kājām. Es iedomājos, kā pēc tam, kad viņi pārcelājuši no pleca uz plecu, veselu dzelzceļu sastāvu tonāžu. Viņi visi kopā mazgājas vienā dušā, jo viņiem ir grūti pieliekties, un viņi nevar aizsniegties, lai novērstu savu muguriņu, jo mazgāt šādu augumu ir kā mazgāt kravas furgonu. Pēc tam viņi atgriežas mājās pie savām mazajām sievietēm, savām mazajām mīlestības svaru bumbām, balinātām blondīnēm vai krāsotām tumšmatēm, kurām patīk spēks, ar kurām viņi dala vienu depilātoru un mākslīgā iedeguma krēmu, kuras spodrina viņu kausas un medaļas un gludina viņu mazās sacensību piksītes, jo spēks un skaistums prasa upurus un viņas tos sniegs. Bet vakarā šie lielie skaistie vīrieši guļas viņām blakus. Gulēt vienā gultā šādu milzi ir kā gulēt vienā gultā ar mūru māju, un paiet visa nakts, līdz katrs tās stāvs un ķieģelis ir noglāstīts, un viņas beidzot aizmieg, uzlikušas savas nogurušās, svētlaimīgās galvas uz viņu muskuļu cietajiem spilveniem. And something that's not funny at all. Brālis, tev bija 4, kad tev pateica, tas ir tavs brālis. Neko vairāk viņa nepaskaidroja, vienkārši teica, tas ir tavs brālis. Tu biji ziņkārīgs un pamazām tev īdzima aizdomas. Es sekoju tev pa pēdām. Visur, kur gāju, tu jau biji priekšā. Durvi rokturis vēl bija siltas, kad tos atvēra plaukstā. Un kurš vienmēr sēdēja mašīnas priekšējā sēdeklī, blakus tēvam, pie tēva labās rokas. Tu mani slēpi. Visiem bija jādomā, ka es viens, kurš gan ticētu taviem spēkiem. Ja es tavs muguris, ir šis dubultnieks. Tu baidījies, ka atņemšu tavu smaku, un neviens vairs nespēs tevi atpazīt. Es stāvēju tev aiz muguris, tavā vecajā svīterī, kurpēs, kurš noris vienmēr atsējās vaļā. Es stāvēju tev aiz muguris, salicis akmeņus kabatās, lai pasaule beidzot sajustu manas svaru. Es skatījos un mācījos, es vēl nebiju gatavs, un man nācās saviem spēkiem ikreiz nopulēt katru skriemeli, katru locītavu, ko bija iegūsis stāvēdams sēnā un gaidīdams, līdz tev tā vairs nebūs vajadzība.
skaidrs, biros zemes. Es darbojos kā pacietīgs amatnieks, likdams sevi kopā. Reizēm tu gribēji iedzīt mani atpakaļ šos spītīgos dzinumus, kas it kā mēģināmies tevi atkārtoja. Tu domāji, ka tie ir ieroči, kas tevi apdraud. Tā nedrīkst darīt, tev teica. Tas ir tavs brālis, bet tu neticēji. Būt brālim bija uzdevums, kas man nav jāizpilda. Un es gaidīju. Es skatījos un mācījos. Izstiepies pirksgalos, es centos palūkoties tev par plecu. Gads strādāja manā labā. Un tad, kādu dienu, es iznācu gaismā. Es biju iegūst ģimenes smagu un nesu ģimenes vaļķu sejā. Saule bija spoža, tā man netraucēja. Man beidzot bija jāēna, tomēr tā vēl bija jāienēsā. Es vēl nebiju pilnīgs, tomēr biju es pats. Tas ir mans brālis, tu teici. Tas ir mans brālis. Aušra Kaziliūnaitė. It's okay? No. My name is Aušra Kaziliūnaitė. But it wasn't right. Thank you. Svetima planeta. Kompiuteris sako. Atvyko. Šiaip jis nešnekus, bet jau kelias valandas plepa apie vaismedžių genėjimą, sako, kelionės tikslas pasiektas. Kojų pirštai nutirpę, išlipu iš kosminio laivo, apsižvalgau, renku mėginius žemės mokslininkams, vaikštau po lygiai tokį pat kambarį kaip savo. Šviesmečius, aplink nėra nieko gyvo, nėra ir užuolaidų, laukia ramiai sninga. Kitoje gatvės pusėje languose žybsi girliandos, vaikai stumdosi ant šaligatvio, vien kosminė vienatvė ir uolienos. Iškamša. Vieną dieną prie konteinerio pastebėjau paliktą paukščių iškamšą. Pastebėjau ir pamiršau, bet jį manęs nepamiršo, net ėmė persekioti. Kad ir kur eičiau, kad ir ką sutikčiau, visur mačiau nutriušusią paukščio iškamšą. Iš pradžių tiesiog apsimesdavau, kad jos nematau. Tai sau rodosi man kas, nei čiulbėti, nei kirsti snapu vis tiek neįstengiai. Bet galiausiai visai suįžulėjo, ėmė šmėžuoti ne tik viešose erdvėse, įsimaišiusi tarp studentų, klausytojų, praeivių gatvėse, rodydavosi draugų kompanijose, nevengė padubėti ir ant artimųjų galvų. Tada bandžiau gražiuoju, priėjau ir paklausiau jos, ką čia veikia ir ko nori ta iškamša. Bet ji tik nebyliai tupėjo, o tėvas, ant kurio galvos įgalo pasitaisė, tik klausamai pažvelgė į mane. Tėti, tau tavas paukštis! Sušnibždėjau, bet jis numojo ranką. Suprask, didelio čia daikto. Nuo tada iškamšą jau regėjau iš sapnuose. Net ten negalėjau nuo jos pailsėti. Beveik nebemiegojau, beveik nebevalgiau, beveik nebebuvau. Mačiau ją ir toliau. Visada tokia pat sustingusi vienoje pozoje, nebylę, apipešiotą. Man ėmė atrodyti, kad jis šiek tiek šypsosi. Iškamša iš manęs šaipėsi. Priėjau, čiupau ją ir mečiau iš visų jėgų į sieną. Tik pasirodo, ten buvo visai ne siena, o veidrodis. Ta kartą ėmė pirmą kartą, išvydau skrendantį paukštį. Visos gėlės nuvysta. Girdžiu beldimą, atidarau duris. Stovi už sienos gyvenanti kaimynė. Vakarais girdėdavau, kaip ji prausėsi. Kelis kartus akies rašteliu jau esu ją mačiusi.
Pirmą kartą dar vaikystėje, kai negrįžo mūsų šuo lordas, vėliau kai negrįžo močiutė. Visuomet stengiausi tyliai daryti viską, kas intymu, kad neišgirstų. Tiesą pasakius, galiausiai jos dėka net patys paprasčiausi dalykai virsdavo intymiais. Sulaikiusi kvapą, drebančią širdimi, pirmą nakties lėtai ir tyliai šaukšteliu maišydavau medų ramunėlių arbatoje, kad tik neišgirstų manęs, kad tik nesuprastų. Ir štai, jis stovi priešais mane ir tiesia milžiniškų raudonų žiedų puokštę. Jų galvos patenkintai linksi mano drebančiose rankose. Kaip kokia kvailiai sutrikusi klausiu. Ką man su jomis daryti? Taip gražiai nusišypso. Tiesiog mylėk jas. No, thank you. Eini siauromis medinos gatvėmis. Pasuki už kampo. Nieko nėra. Nei prekeivių, nei praeivių. Tik juodi šešėliai. Daug šešėlių. Ir per rūgus su balandžių šūdų kvapas. Galiausiai už kiekvieno kampo labirinte atsiranda norinčių to parodyti kelią. Jie seka paskui, įtikinėja, kol bėgdamas nuo jų visiškai pasiklysti. Mažas berniukas bėgdamas iš paskos tyčiojasi. No, thank you. O tada aikštelė. Medis žmogus, susisupęs į audinį, galėtų būti vienas iš Jėzaus mokinių. Ir eikit ir nesustokit, ir neklausykit, ką jums sako. Jūs kaip tie asilai, jie eina ir nesustoja, eina kol miršta. Ir aš einu toliau. Einu girdėdama, kaip senis po medžiu plūstasi, vis sukdama ratus, vis sutikdama tuos, kurie nori parodyti kelią. Ir galvodama, gal tikrai reikia sustoti, gal leisti, kad paklaidintų ir apvogtų, gal kai paklaidina esi mažiau pasiklydęs, nei kai pats pasiklysti. Patvariuose darau šalpusnį. Kada nors visi mano draugai numirs. Numirs giminaičiai ir mylimieji. Numirs priešai ir nuo žemės paviršiaus. Dings visi kaimynai ir praeiviai, kuriuos bent kartą buvau sutikusi gatvėje. Numirs klasiokai, grupiokai, mokytojai, dėstytojai, bendradarbiai. Paskutinį kvapą išleis visi žmonės, su kuriais dėl nesuvokiamų priežasčių dėvėjau tokią pat laiko uniformą, nors taip ir neteko kariauti jo mūšiuose. Numirs paukščiai, kurie anksčiau skraidė virš mano aukštai iškeltos galvos, ir amžiams nutils šunys, kuriuos išvykusi iš miesto girdėdavau staugiant šiurpulingomis naktimis. Patvoriuose darau šalpusnį, ant pavėsinių ilsėsis nuvargusios vynuogės. Bet niekas daugiau nevadins manęs vardu, o ir manęs pačios jau nebus. Ir tuomet atsargiai, šiek tiek pakreipusi galvą, stebėsiu svetimus šunis, vynuogės ir šalpusnius. Ir tuomet pirmą sykį iš tiesų regėsiu paukščio skrydį. O pro šalį skubantį porelę, supratingai žvilgsniais aplenks solelę, kurios sėdžiu. Jie žinos, kad kitaip nei jie. Aš iš tiesų matau paukščio skrydį. Kad esu visi mane pažįstami šunės, vynuogės ir šalpusniai. Ačiū. Thank you. Thank you very much. Najwan Darwish, please. واحد من سكان الجحيم يا سيدي. سنين طويلة وأنا طابع ها هنا. ألا أستحق أن أصير مواطنا؟ وحتى في البيوت وحتى في الجحيم للبيوت أصحاب يجمعون الأجرة ومستأجرين يطردون. كنا نظن الجحيم مستقرا نهاية للتشرد. في الحقيقة تخيلناه سجنا بلا جمعيات تندد بعمليات التعذيب والملائكة الجلادون
محصنون من أية مساءلة، لكن ها نحن في الجحيم ولا شيء من ذاك. من كان يصدق أنني سأجلس ويدي على خدي منتظرا الخلاص حتى في الجحيم. الجحيم والجنة عشتهما مرارا وتكررا علي حتى ما عادت الجنة جنة أو الجحيم جحيما، كما أني تعبت من المشي في البرزخ. بالأمس تمثلته شاطئا معتما وكنت أخوض عند أخمص الموجة حافيا وتحت إبطي نعلان لما بعد البرزخ. كان البحر آية في الظلمة وكنت أشبه إنسانا يحمل نعله ويواجه قدره. هذه الليلة جبنت ولم أنزل إلى البرزخ، قلت إلى النوم أزور أهلي الميتين، وحدهم الآن يفتحون الباب لزائر من الجحيم. كم غرفة نوم أحتاج لأجل النوم؟ كم كرسيا لأجلس؟ وكم طريقا لأسير إليك أيها البلد البعيد؟ هذه المرة سأخرج أنا ولن أرجع. دورك الآن أن تخرج منتاعا وخائفا لتبحث عني. بطاقة هوية. رغم أن الكردي مشهور بقساوة الرأس كما يتندر الأصدقاء، إلا أنني كنت أرق من نسمة الصيف وأنا أحتضن إخوتي في 4 جهات الأرض. وكنت الأرمني الذي لم يصدق الدموع تحت أجفان ثلج التاريخ وهي تغطي المقتولين والقتلة. أكثير بعدما حصل أن ألقي مخطوطة شعري في الوحل. وفي جميع الأحوال كنت سوريا من بيت لحم أرفع مخطوطة أخي الأرمني، وتركيا من قونيا يدخل الآن من باب دمشق. وقبل قليل وصلت بيادر وادي السير واستقبلني النسيم الذي وحده يعرف معنى أن يأتي المرء من جبال القفقاز مصحوبا بكرامته وعظام أهله. وحين وطئ قلبي تراب الجزائر لأول مرة لم أشك للحظة أني لست أمازيغيا. في كل مكان ذهبت إليه ظنوني عراقيا وكان ظنهم في مكانهم. وطالما حسبت نفسي مصريا عاش ومات مرارا بجانب النيل مع أسلافه الأفارقة. وقبل كل شيء كنت آراميا، ولا غرو أن أخوالي على الأقل من بيزنطة، وأنني كنت الصبي الحجازي الذي نال حلوى الدلال من صفرونيوس وعمر في فتح بيت المقدس. ليس من مكان قاوم غزاته إلا وكنت من أهله. وما من إنسان حر لا تجمعني به قرابة، وما من شجرة أو غيمة ليس لها أفضال عليه. كما أن ازدرائي بالصهاينة لن يمنعني من القول إنني كنت يهوديا طرد من الأندلس، وإنني ما زلت أنسج المعنى من ضوء ذلك الغروب. في بيتي نافذة مفتوحة على اليونان، وأيقونة تشير إلى روسيا، ورائحة طيب أبدي تهب من الحجاز، ومرآة ما إن أقف أمامها إلا وأراني أتدبر الربيع في حدائق شيراز وأصفهان وبخارى. وبأقل من هذا لا يكون المرء عربيا. ليس لي بلد لأرجع إليه، ليس لي بلد لأنفى منها، شجرة جذورها ماء نهر يجري، إن توقفت تموت،
وإن لم تتوقف تموت. على خد الموت وعلى ذراع الموت قضيت أفضل أيامي، وبلدي التي خسرتها كل يوم كنت أربحها كل يوم، وكان للناس بلد واحدة، وكانت بلدي تتعدد في الخسارة وتتجدد في الفقد، ومثلي جذورها في الماء، إن توقفت تجف، إن توقفت تموت. وكلانا كان يجري مع نهر من شعاع الشمس، من غبار الذهب المصاعد، من جراح أثرية، ولم نكن نتوقف. كلانا كان يجري، لم نفكر مرة أن نتوقف لنرتقي. ليس لي بلد لأنفى منها، ليس لي بلد لأرجع إليها، وإن توقفت في بلد أموت. شكرا.